Some people, however, fear lions, but I'm here to assure you that lions are one of the most gentle animals. Much as they are known as the true king of the jungle, because they can attack and kill any animal when they want to eat or for food. But in an encounter with a human being, we have seen lions being so calm and gentle to the extent that even with a walking stick and a firm stature, a human being can guide a lion to wherever he or she wants. Then elephants have also been another species of contention where people tend to fear the elephants largely because of their size. Truly, an elephant seems to fear nothing. At times we have tried to scare shoot elephants when they are, for example, coming out of the park or in people's gardens and thought that if we scare shoot, they can move away. At Kazinga Channel, as we set off uh, yesterday from Kampala, we had come to explore Western. We are having the experience of Western. We have been to Queen Elizabeth, now uh, we are at Kazinga Channel. Kazinga Channel is a lake. They are reptiles. They are mammals. We have seen the, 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 the what? The crocodile. But it was a small crocodile. We have been seeing the, the buffaloes. We have seen the hippopotamus. Actually, me, I've been seeing these things. You know, I have a DSTV. I've been, I love watching animals. I've been seeing them on the TV. But here, I'm watching them. I'm watching them. So we are having a boat cruise, moving around, seeing the beauty. Actually, as they say that Uganda is a part of Africa, you who have not realized that Uganda is a part of Africa, you need to have a chance and move. In every region, there are different game parks, there are different games, there are different goals. From here, we are going to Kasese. Kasese, of course, we are planning to go and hike a little bit of Mountain Rwenzori. We are going to go to Bachwezi. I can't wait to be Bachwezi. You know, as in Uganda, we have but in Western, they have Bachwezi. We are going to again to move to Mukono to go and see the thunder. It's so nice. The crew is so big. Our job, we are here as influencers. Of course, we have the following. We have the people who love us. We want to tell them what we have seen. This is what they call the explain. Aveyo, aveyo, tuli ku TV, tuli ku TV. Oh my! Chilling at the beach. Kati eyo couple, eyo couple. Eyo couple. You know, I love jazz. I love those kind of sound. They make you to relax. I dare you come. Era buli bwe mbufuuwa ogenda okulaba nga envubu efuuwa, ogenda okulaba nga kwegamba obunyonyi bupaapaala. Yeah! Abakabi owakabi panda ntuuse. Tuli Queen Elizabeth Kazinga Channel. Owaye tolina jaketi wayimirira nga gwe nanyini booti. Tojja kuba hampu. Ejja kuba hampu olyoke ate Content, content. Content generation, Aya, content generation, content generation. Aya, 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 aya. Omwana wattu flag emuwubira. Content, content, onoonya content, okola ki? Onoonya content. Wulira, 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 wulira. Anoonya content. Ani awakana? Anoonya content. Kazinga Channel. Eiziina ni Joseph Arinaitwe, omwe aha bakozi ba UWA obwa hati orikukora omu irindiro ry'enyamaishwa erya Queen Elizabeth National Park. Queen Elizabeth National Park ni paaka erikukirayo obuhango omu mwanya gwa kabiri omu Uganda. Ey'okubanza kukira obuhango ni Murchison Falls National Park eri omu matemba g'eihanga kandi Queen Elizabeth National Park eri omu burengyerwa-izooba. Eyetooroirwe disiturikiti zirikuhika munaana harimu Kasese, harimu Rubirizi, harimu Ibanda, harimu n'ezindi nyamwingi aha maizi ga Kazinga Channel ninga shi omugyera muhango ogurikugaita enyanja ibiri eya Lake George na Lake Edward. Aha mukono gwaitu ogwangye gwa bumosho hariho omwanya ogurikutuurwamu abantu na munonga abajubi ogu turikweta Kazinga Fishing Community. Omu irindiro eri ery'enyamaishwa erya Queen Elizabeth National Park twinemu Fishing Communities zirikuhika munaana abaikiriziibwe kutuura omu irindiro ry'enyamaishwa aha rubaju rw'amaizi omu barikwiha ebyenyanja bakabitwara aheeru okubiguza ninga okubishubuura okureba ngu abantu abatuura aheeru y'amarindiro g'enyamaishwa baaguma nibatunga obuheereza bw'ebyenyanja kandi batarikurabanisamu okurinda kw'eirindiro ry'enyamaishwa eri. Eirindiro ry'enyamaishwa eri erya Kwini ririmu enyamaishwa nyamwingi nka enjojo, embogo, eshama, Eshumi ezo ni zimwe ahari nyamwingi ezirikutuura aha butaka. Harimu ezindi nyamaishwa nyamwingi eziine obuzaare nana empunu nk'eshengye ninga shi omu rurimi orujungu ei barikweta giant forest hog, nka engiri ninga shi ei barikweta warthog. Nangwa harimu nana empunu ez'omu kishaka ezi turikweta ngu ni bush pig nana ezindi nyamaishwa nyamwingi. Okusheruriza nikworeka obwahati ngu omu irindiro eri harimu ebika ninga ebitongore by'enyamaishwa birikurenga omuri kyenda kandi n'ebika by'enyonyi ezirikutuumira omu mwanya ebirikurenga 600. Twija twagiramu enyamaishwa ezirikutuura aha maizi. Nk'enjubu ninga shi eshere, nka crocodile ninga shi gonya. Ebinyonyi ningira nimubireeba nyamwingi na munonga ebirikukira kubeera aha maizi. Ebyo ebi murikureeba biri n'enyamaishwa embogo nibituura haihi n'amaizi ahabw'okukunda kurya obushohera ninga obukooko oburikutaraaka enyamaishwa ezaruga omu maizi zaaba niziribata omu binyaatsi kandi ezimwe omurizo nizirya enguha ezirikukira kubeera aha nyamaishwa ezi nk'embogo. Mbwenu okutuura hamwe nikireetera ebinyonyi ebi n'enyamaishwa ezi empango okuyambayambana omu miringo etari emwe. Enyamaishwa empango zaaba niziribata omu binyaatsi nizireetera obukooko oburikutaraaka okutaraaka ebinyonyi bibitunga byanguhirwa okubureeba n'okuburya. Kandi enyamaishwa ezi zikigaruka zaagira emboha n'obundi bukooko obwakubaasa kuzireetera endwara nainga n'okuzinywamu eshagama, ebinyonyi ebi bigurukire aha nyamaishwa empango ezi bizihaho emboha. Ekyo kibireetera okugira obuzaare burungi. Enyamaishwa z'emiringo etari emwe n'emwe nizikunda na munonga okutuura haihi n'amaizi ahakuba amaizi nigakira kureetaho amabeho ninga shi embeera nungi einemu obufuki, obufuki oburikureetaho okushanga obunyaatsi ninga ebyokurya haihi n'amaizi biriho obutwire okumara obwire buraingwa okukira emyanya eri hare n'amaizi. Nikyo orikureebera enyamaishwa obumwe ezitarikutuura omu maizi kwonka ziri haihi n'amaizi ahabw'okuba ebyokurya byazo nibiba biriho oburiho. So amaziina nibanyeta Tushabe Venancio wa Kibekyenga, a Sergeant Ranger Guide omu Queen Elizabeth National Park. Queen Elizabeth National Park ni paaka ya kabiri omu buhango omu Uganda nekurata Murchison Falls. Eine obuhango bwa square kilometres 1978. Paaka egi n'eya kabiri omu buhango kwonka ninyesiga omu burungi n'eby'okureeba n'eya kabiri aha ndiijo ahakuba ebirungi ebiri omuri egi paaka nobishanga nekombayininga paaka ezindi zoona ahabw'okuba omu Uganda twine paakisi ikumi ez'okuta omu bicweka bishatu. Twine paaka ezishanjukire, twine paaka ez'ebibira hamwe n'ez'enshozi. Kwonka waatahirira paaka eya Queen Elizabeth noteekwa kureeba byona ebi orikureebera omu zindi ahakuba twine ebicweka ebyeshandize nk'ahu turi hati Ogu omwanya nibagweta Kasenyi ogurikumanywa ahabwa empologoma. So waaba noyenda ebicuncu nobishanga Kasenyi. Nabwenu hati ahu turi twemereire turi omu rugyendo rw'okuza kubironda. Kandi nyine amatsiko ngu abu tuza kugyenda nabo boona tihaine orarugayo atakireebire. Ahakuba obwahati nibagira ngu waaza kureeba eby'obuhangwa tibakukuraganisa ngu noteekwa kukireeba. Kwonka itwe hati omu Queen Elizabeth waija kureeba ebicuncu ninga emporogoma noteekwa kuzireeba nk'oku turiyo nituza kukikora. Kandi kwongyera ahari ekyo twine ebindi by'okureeba omu paaka egi. Nk'oku naabagambira twine ebibira, twine imaramagambo. Waaba nooyenda kureeba obu barikweta ngu n'obuhundo, niyo orikuza okabureeba omu kiju kyabwe na enziramire ziriyo nizirya. Then oku waarugayo nitukureeta tukuta Kyambura Gorge. Kyambura Gorge egi neemanywa ahabw'empundu ahabw'okuba omu Uganda n'omwanya gwa nigwo nimbaasa kugira nigwo mwanya gw'okubanza ogwine ekibira eky'ahansi ei omujungu arikweta ngu ni underground forest. Emyanya yoona erimu empundu omu ihanga tihariho omwanya oguri ahansi omu kibira eky'ahansi. Ebicweka ebindi biine empundu, Kibaale biine empundu, Budongo hariyo empundu kwonka eza Kyambura ziri omu kibira eky'ahansi. So eky'okwija kureeba, noija kureeba empundu omu kibira eky'ahansi ekitaine handi ahu kiri omu nsi yoona. Then twaruga okwo nitutwara Ishasha nayo n'omwanya oguri open omu Queen Elizabeth ah'okureebera empologoma ezikutemba. Eya nayo n'ei omujungu arikweta ngu ni guarantee nayo waazayo noozireeba na n'enyamaishwa ezindi. Then Queen Elizabeth eine chance y'okugira ngu aha nyamaishwa empango twineho ina. Enyamaishwa empango twine enjojo, twine embogo, twine ebicuncu hamwe na n'engwe. Nituburirayo rhino tukazihezayo zoona. Kwonka mbwenu itwe nk'abanyakwine waaba otareebire rhino hoona nooreeba enjubu. Ahakuba amaizi gaitu goona agu twine omu paaka egi garimu enjubu. So waareeba bina then waareeba enjubu noyekonsoringa ogira ngu byona bitaano waabireeba. Waaba nooyenda kurambura paaka nibakuha nitukuha omuntu arikukurambuza omuheereza we noomushashura emitwaro ebiri. Kwonka kandi ab'aheeru abatari banya Uganda ezaabo ziri ahaiguruho. So ogwo n'omugisha ogu twine nk'abanya Uganda nitubashaba ngu mugukorese murambure ensi yaanyu mugyetegyereze mugimanye. Mwebare.